6. käigu paneb sisse Unibet, mängijatelt mängijatele. Tärista mõnuga, sest Metabo akutööriistadele on tasuta remont tervelt 3 aastaks ja lisaks anname tööriistadele vargusevastase kaitse. Metabo full service ainult Stokkerist. Kui mullu Soome rallil oli esikolmik Tänak, Rovampera, Lappi, siis tänavu ei jõudnud ükski neist meestest isegi reedel finišisse. Ehk meil oli Soomes üks päris selline sündmuste rikas päev ja nagu ikka meil tavaks on, siis võtame õhtul kõik need sündmused kokku. Minu nimi on taas kord Eigor Aljurand, minu vastas istub ralli ekspert Roland Poom. No tere taas. Tere taas, sind ei ole ammu näinud ja väga tore on siin näha jälle. Ja kuna see Soomes on see internetiga nagu ta on, siis loodetavasti on meil hetkel kohe kõne otsas ka Peep Pahv, kuulus Peep Pahv, tahaks öelda lausa. Legendaarne Peep Pahv, et räägime need jutud ära enne, kui seal Margus Pahvi hotspot otsa saab, et tere Peep. Tervist, kuulus ise, muidugi, väga õige. Kas peale seda, kui Virves oli tee kõrval, Tänak oli tee kõrval ja vaatasid seal paduvihmas mingi katset, mõtlesid ka, et kurat, oleks siin Jaani või Kasparuusi siia saata? Ei, no päris nii ei mõtelda, et mõtlesin, et äkki peaks hakkama koju tulema, aga siis mõtlesin, okei, et äkki saab siis lihtsalt homme teha sükse pool vaba päeva koos ralli vaatamisega, et ma vaatasin, et Ott Tänak juba istus kuskil küttis sauna ja koer oli kaisus kodus, et jõudis vähe kiiremini koju. No jõudis vähe kiiremini koju, jah, et ega seda rallimehed vist väga ei armast jääda koha peale, kui ralli on ootamatult vara ära lõppenud, mis siin ikka passida. Võtame siis, sa oled seal koha peal, et võtame need eestlaste asjad läbi, et ega Virvesest nii palju me oleme näinud, kui ta eks ole seda ühte pilti seal, kus ta masin tee ääres oli, tadumine parem ref oli täitsa kõveralt all, et mis tal juhtus, mis seisud tema üldse on, et seal on võib-olla rohkem infot kui meil siin Maarimaal? No nii palju, kui mina tean, oli vist hoog olnud liiga suur kusagil ja välja ta sõitis ja mingi kiviga ta seal kokku sai ja said poisid kõigepealt autost lahti ja siis said ka ise üsna kõvasti vist raputada, nii et isegi vist käisid korra kontrollist läbi, aga selles suhtes, et kõik oli okei, et midagi hullu ei olnud, aga auto oli sellises seisus, et jätkamise varianti ei ole seekord. Nii et temal sai see päev võitevara läbi ja siis järgmisel katsel, nagu me teame, siis Ott Tänakuga juhtus paha lugu ja me olime seal samal katsel olime raja ääres Margus pildistas ja meist jõudis veel mööda minna ja samas oli ka mingi vipp ala, ma nägin ekraani pealt, et midagi juhtus ja pööras ära ja siis rääkisin sõber Martinsoniga, et küsisin, mis kilomeetris umbes oli, et ta vaatas ralli laivi koos häälega, eks ole, ta ütles mulle, et ütles selle koha ja siis ma kaardi pealt kiiresti vaatasin, et ta võiks olla meie suhteliselt lähedal, läksime nii-öelda otsima ja leidsimegi üles, kus nad seal tee ääres olid ja autod putitasid. Et saime sealt nii-öelda sooja intervjuu ka kätte, et selles suhtes, jah, no sellist intervjuus ei taha teha muidugi, et oleks taht ikka mingit võiduintervjuud teha nagu eelmine aasta. Et jah, me selle peale sinuga kõnet paneme selle laivi ka selle intervjuu, aga mis üldse, kuidas üldse see meeleolu seal on? Kas sa küsisid vist ka, et kas sa oled pettunud, oli see vist küsimus, et see on selline natukene, olgem ausad, 2 nii-öelda kodust rallit järjest, et on nii-öelda suures konkurentsis olnud, mis ta on siis 2 kiiruskatset, et selles mõttes on ikka nagu erakordselt hapu värk. Erakordselt hapu värk jah, et ja tundus, et sellega on ju sisuliselt hooaeg läbi, aga lõpuks siis Kalle Rovampere oma väljasõiduga tegelikult kinkis veel mingisuguse teoreetilise variandi siin, ütleme hooaja viimaseks 4 ralliks ka, aga tervikuna jah, ma seal alguses ei tahtki väga ligi minna, et lasid meeste seal rahulikult autokallal toimetada, et see, et eks nad olid sisemiselt ikkagi meel oli must, aga lõpuks seal tuli WRC TV tuli ka kohale ja andis intervjuud meile ja andis neile ja mis seal ikka, tegelikult Ott rääkis suhteliselt rahulikult selle asja ära, et eks see nii on, ega siis sa ei saa ju midagi teha, kui see on juba juhtunud, mis sa ikka enam teed või.
ega see mingi, ma ei tea, seal oli männimets ümberringi, mändide koos juurtega välja kiskumine ka poleks midagi aidanud, et oli nagu oli see asi ja ta ütleski, et ta on nagu pettunud, jah, pigem ma küsin, et kas teeb nagu tuska selline asi, aga see on nagu liiga tugev sõna, et pigem see oli siuke pettumus ja kurbus või nagu hinges, et eks see on nagu selge. No sa oled seal meediaalas, mis üldse lisaks Tänakule, mis see peamine siis jututeema seal on, kui sa seal Soome või ma ei tea, mis kolleegidega juttu jääd, et kas on Rovanpera esimene suur apsakas, on see Lappi, on see Latval, on see midagi neljandat? No kui Lappi oma väljasõidu tegi, siis ma olingi parajasti siin pressikeskuses. See ohetamine, mis siit läbi käis, oli päris kõva ja eks soomlastel üldse see, Lappi tundub, et on üldse kõige populaarsem sõitja siin nendest Soome meestest, et kui tema läheb ka raja ääres, kui tema sõidab läbi, siis ütleme sükest kaasaelamist on soomlaste hulgas kõige rohkem. Eks see on äge vend ka ja see on nagu arusaadav. Et selgi see, et Soome ajakirjanike jaoks see oli päris kõva pettumus, et Lappiga nii läks Rovanpera. See avarii oli nagu hiljem ja ma tegelikult natuks ajast siia tagasi jõudsin, et ega ei olegi veel siin midagi kuulda olnud. Aga ma arvan, et nagu ütleme, kellelegi ei taha ju teha sellist õnnetust või väljasõitu, aga ütleme, kui me vaatame seda MM üldtabelit, siis võib-olla natuke tuli isegi kasuks see, et Rovanpera siit nagu suuri punkte ei saa, et nagu mingi siuke pinge ja põnevus vast säilib siis siin hooaja viimastel rallidel ka. Aga tervikuna räägi. Tervikuna tead ikkagi see avapäev on olnud ikkagi päris raju, et siin neid mehi on ju WRC autos niigi vähe ja nüüd 4 tükki on väljas, eks ole, et see annab ju kohe tunda, et lõpuks Jari-Mati Latvala, kes siis nii-öelda nagu pühapäevasõitja tempos siin töristab ja mõnuleb, et lõpuks on juba 5. kohal, et paar venda veel ja on pühapäeva pärastlõunal poodiumil, et see oleks ka päris punktlugu. Mis on, mis siin üldse nüüd järgmisel 2 päeval, mis need peamised asjad on, mida sa jälgid? Ma saan, nagu sa ütlesid, sa võtad rahulikumalt. Et üks asi on, ma arvan, et sulle Georgi sõit, et tegelikult on, et sulle... No Georgi sõit kindlasti, et tegelikult Georgi sõidab ju päris tihkes konkurentsis ja päris heade meeste vahel, nagu vaadata praegult nüüd see, kui me räägime, eks ole, see telekas kõrval käib see viimane linnakatse, Harju katse, et Georgi ei ole veel seda sõitnud, aga Andres Mikkelsen on selle juba ära sõitnud, enne seda katset oli neil vahe ju päris väike, mõni sekund, eks ole, et kui ta seal siukste meestega ühtses tempos sõidab, et siis seda on päris äge vaadata ja see konkurents ja see on ju päris tihe seal, et kui ta nüüd püsiks kenasti teel ja sõidaks, siis tema jälgimine on kindlasti number 1 asi ja teine asi on siis ikkagi ka tipu vaatamine, et kui kindlalt Evans selle võidu nüüd suudab ära vormistada ja mis see Neuvill siin teeb ja Katsuta muidugi on huvitav, eks ole, et kas ta suudab nüüd külma pead säilitada, et see hooaeg on tal päris vilets olnud ja nüüd on tal suurepärane võimalus siin, ütleme, siuke esimene korralik kala välja tõmmata, et seda on huvitav jälgida, kas ta suudab nagu ennast kontrollida ja mitte nagu hulluks minna, mitte liiga ründama hakata, vaid lihtsalt positsiooni hoides see ralli ilusti ära sõites. Homne päev tuleb ju väga pikk kilometraaži poolest ja väga rasked kiiruskatsed ka, et need on seal vanad tuntud katsed mitmed, et seal on neid kohti küll, et ma olen neid siin läbi ka sõitnud ja seal on siuksed kohti, kus on lihtne eksida, on väga palju. Et homme tuleb huvitav päev igal juhul. No kuna need vahed on väikesed ja vist et Neuvill püüab Evansit ja Suninen äkki hakkab ikkagi Katsutat püüdma, siis kas homme jõuavad kõik need 5 autot õhtuks finišisse või ei jõua, et mis sa patuksid puusat? No ma hästi ei usu, et kõik need autod sinna jõuavad. Et ma arvan, et keegi siin ikka arvestades ma räägin, et homme see päev on väga pikk ja need katsed on väga keerulised, siis ma arvan, et seal keegi võib ikka vääratada. Aga loodame, et keegi vääratada, et see on nagu puhas võidusõit ikkagi ja see sekundis mängu tahaks igal juhul vaadata. Roland, on sul küsimusi talle või? Sa nii arvutisse vahel? Mul käib live ja ma ootasin Georgi, aga Georg tuleb nüüd peale Rally 1 autosi vist hoopis ja peame natuke ootama. Jaa, Georg tuleb peale Rally 1, jaa.
et ma just vaatasin esimesed need WRC2 autod tulid ees seal ja sinna pandi terve trobikond igast mehi, aga Georg stardib üldse seekord ju mingi, mis ta oli WRC2 autodes 14 või 15. Jaa, aga tänane päev on tal suht tagapoolsel. Ma nii palju veel tooks välja päris huvitava fakti, kuulisin, mida Julian Ingrassia ütles, et tegelikult, et kui siin hakkab see tobedaid vigasi tulema sõitjatel, siis tegelikult see on ju viimane rallina nii-öelda puhkuspausi. Et mehed on päris väsinud ja ta ütles, et omas kogemusest, et ta teab, et kui hooaeg on nii kaugel, selline tamp on peal olnud ja oli Rally Estonia, järgmine nädal oli testimine ja nüüd Soome ralli otsa, et siin on lihtsalt mehed väga väsinud ka, et siin võib ka sellest juba hakata tobedaid vigasi sisse tulema, et polnud varem selle peale niimoodi otseselt mõelnud. Eks seda on ka näha, et kui me nüüd vaatame, siis tegelikult nii Lappi kui Roompere eksimused olidki ju tead siuksed, mis ei olnud nagu sunnitud eksimused, et need olid ju näiliselt nagu sellises kohtades, kus nad tavaliselt sõidavad nad rahulikult ju läbi, eks seda. Lappi ise tunnistas, et tal oli legendis viga sees, eks ole, aga jah, et eks see legendi tegemine ja seal eksimine, see tuleb samast asjast, et see väsimus kindlasti võib. Kuidas sa ise siis jääd? No, ilm muidugi, ma tahtsin öelda, et ilm muidugi mängib siin ka päris suurt rolli, et see, kuidas siin ühest pilvest tilgub vihma ja siis 5 sekundi pärast paistab päike ja siis jälle tilgub vihma, et see on päris omapärane, ja ma arvan, see erinevate sõitjate erinevad tingimused ka, et see mõjutab kindlasti. Ja alguses see märk tee ju mängis Roomperale ka ju plusskaardid kätte, et tänu sellele esimesena sõites ju saigi kõige kiirem olla. Anna lõpetuseks, et kuidas sa siis tänase päeva õhtusse saadad, et kas selline must päev läbi vettinud, et kas teed 100 grammi või võtad lobist ühe õlle või midagi neljandat? Vaata erinevalt sinust, kes sa siin otse-eetris mingisugused 0 jooki jood, see on täiesti naeruväärne tegevus muidugi, siis ma kavatsen kindlasti võtta ühe päris joogi pärast. Kui ma olen sinuga lõpetanud, oma päeva kommentaari valmis saanud, siis kindlasti võtan joogi ja see ei ole 0 jook, jah. Seda ma võin küll ütelda. Kuule, selge. No ma lasen sind siis päeva kommentaari kirjutama, et Luderis Delfit Peep Pahv täna homme ülehomme siis vahendab sealt sündmusi, et see, et sinna Tänaku kohta jõudsid ka kiidan, et tegelikult oli päris selline vähe teistmoodi asja nägi, et oli selline hea leid, et hea töö, et loodame siis homme ka midagi põnevat saada sinult. Davai, teeme nii. Homseni, jah, ja kuigi Pahv siin laitis seda jooti, siis fikseerime ära, et kui eile sai siin peomeelulus seda A. Le Coq'i gin mittealkohoolset joodud, siis täna on võib-olla ongi täpselt sinna natuke teine meeleolu, aga mekib ikka hästi. Ja vaata, erinevalt Peebust minul vähemalt on vaja sõita koju Rakvere siit otse stuudiost jälle, nii et... Sa pole joodik, tahtsid öelda. Viisakalt öeldes. Aga okei, järgmine asi, mis me teeme, on siis see, et vaatame selle Pahvi ja Tänaku video ka ära, et Margus Pahv ja Peep Pahv jõudsid ilusti kohale, seal kuidas Tänak Naru midagi üritas remontida, aga tundus vist, et... Ei üritanud ta remontida, ma arvan midagi, ta lihtsalt vaatas, mis olukord on, et meeskonnale ma arvan infot jagada, et ma arvan, et ta sai kohe esimest hetkest aru, et siin pikka pidu ei ole ja tuleb nii kaugele selle autoga, kui saab ja tegelikult ta ju ütles ka, et ta sõitis selle elektrimoodi peal lihtsalt sellepärast, et jahutada autot, sest torud on kõik punased ja leeki tuli autost välja. Vot, aga vaatame selle video ära, kuulame trulli ära ja siis hakkame juba rallipäeva ruttu võtma meie rahakis. Ott Tänak, Soome ralli avapäeva teise kiiruskatse poole pealt pidid maha pöörama, et mis juhtus, et videost oli näha, et mootor vist hakkas töötamast? Jah, mingi maakivi kohtist, et tuli läbi põhja kaitsme ja tundub, et tegi midagi mootoril haiget. No siin oli juttu õlipumbast, et õlipump ja mingi starteri jupid olid ka siin laiali, et ütleme, need siis said pihta kõige rohkem. Jah, starter ei ole elutähtis, aga õlipump on elutähtis. Ei oska täpselt öelda. Väljapoolt vaadates kõik tundub terve, aga ilmselgelt mootor on seest katked. Et praegu, nagu ma ütlesin, väljast peale starteri ei olnud midagi hullu, aga starter ei sega sõitmist. Aga see oli see mingi nuki koht siis või see oli lihtsalt kivi oli ütleme, sõiduväile sees kusagil? Ei, see ei olnud mingi lahtine kivi. See oli lihtsalt, ma arvan, teest natukene välja ulatav, ma ei tea, kas maakivi või lihtsalt maapind, kus käis põhi vastu maatkarja.
sa proovisid niimoodi hübriidi jõul siis rajalt ära sõita ja WRC laivis oli näha ka, et lõpuks hakkas suitsima ja jäid siin seisma, et kas nüüd ütleme, kuidas see tundub, kas mootor on saanud nagu nii palju viga, et homme jätkamine ei ole võimalik või kuidas nüüd, või sa ei oska praegu hinnata seda? Ei, see kindlasti ei sõida kuskile, see on läbi, see on otsas. No, teist rallit järjest mootori probleemid, on ta siis mehaaniline või muidu, et see tekitab ilmselt nagu väga suurt tuska või? Ei, tuska kindlasti mitte ja see otseselt ei ole mootori probleem, et see on füüsiliselt tekitatud probleem mootorile ja eks ta lõpuks on pigem pettumus, aga tuska ma arvan natukene liiga kurisõna. Spordile lisab hoogu Unibet TV, kus saad aastas tasuta vaadata ligemale 100 000 võistlust otseülekandena. Unibet, mängijatelt mängijatele. No nii, et oleme siis tagasi, ma võtsin klapid peast ära, ma läksin kõrval liigistama, et sa võid ära võtta, kui tahad. See sama olukord, et Tänak käis auto põhjana vastu kivi. Mis asi see oli? Kas see oli ebaõnn? Sest teised tulid üle, oli see mingi väike aps legendi kirjutamises, et nad ei pannud seda tähele. Oli see, mis see oli, et kas sa, et telepildis oli näha, kus see juhtus hästi ja said sa aru, et miks see juhtus? Ei, see ei olnud legendi viga ega midagi, et ma ei tea, või ma ei ole nagu 100% kindel, mulle isiklikult tundub, et Ott sõidab madalama autoga võib-olla kui teised eriti kiiretel rallidel ja võib-olla sealt ka nagu ideaalsetes oludes tuleb edu. Ma ei ütle, et see nüüd fakt on, aga mulle tundub, et see auto oli madalam kui võib-olla teistel ja see kivi oli välja tulnud sealt joonest, et mis siis põhjakaitsmelt sai löögi ja lõhkus seal vajalikud tükid, mida oleks vaja, et auto sõidaks. Ja võtame rohe, et nagu meil ikka tavaks, siis on ta lugejate küsimused, et kes parim küsimus siis saab nädala lõpus kasti alkoholivaba Alerotti džinn, aga sisuliselt tegi nii Ingmar kui Marko sama küsimuse. Aga kuna Ingmar on nii palju juba võitnud meie käest asju, siis ma võtan Marko küsimuse ette, et vabanda. Ingmar käis stuudios isegi. Ma tean, et võib-olla ei lase teda siis seekord, et Marko küsib, et mis saab Ott Tänakust järgmisel etapil, et hooaja peale on ette nähtud 2 mootorit ning tema sai Otti ja M-spordi juhtkonna jutust aru, et see mootor on täiesti kohvil. Et kas on oht, et enne Kreeka rallit alustab -5 minutit? Ma ei ole ausalt öeldes reeglitega selles pildis kursis, sest seda ei ole nagu juhtunud, et ei ole pidanud ennast kurssi viima. Et kui käiku läheb nii-öelda 3. mootor tervikuna, aga ma ei usu, et nagu see, nüüd on vaja uus mootor täistükis peale tõsta, et tõenäoliselt seda konkreetset mootorit on võimalik ikka lahti võtta ja remontida, et ei ole selles mõttes selline olukord, nagu oli Estonial, on ju, seal ei olnud aega hakata seda remontima, võeti üks maha teine peale, et tõenäoliselt nii-öelda see mootori plokk, ma ei tea, eeldatavasti võib-olla saab vana jääda, eks nad, kes seal asjaalised on, teavad täpsemalt, et kas võetakse uus kasutusele, on võimalik vanast midagi kasutada ja kuidas need reeglid ette näevad, et ma ausalt öeldes ei ole täna kursis, et mis sellega kaasneb, kui läheb kasutusele 3. mootor. Jah, ja siis võtame läbi, et tegelikult M-spordi jaoks sisuliselt, eks ole, sai ralli 3. ja reede 2. kiiruskatsega päev läbi, sest Lube ei pidanud ka väga kaua vastu, et tõmmas ühe kurvi vist natukene laiaks ja tee kõrval ta oligi, et selline auto nägi välja täpselt samasugune nagu Virvesel, olgem ausad, ainult teiselt poolt. No tegelikult suht rumal viga. Et ma ei kujuta ette, kas natuke legend oli optimistlik või mitte, aga hoogu oli ilmselgelt palju. No Soomes ei ole kunagi palju vaja. Kui sul juba natukene seal midagi on erroris, siis see asi tuleb väga, väga lihtsalt, et see auto on katki seal kuskil puude vahel või suurte kivide vahel. Hästi kahju. Tegelikult Lubeelt võib-olla nagu oleks võinud midagi selles mõttes oodata, et ta sai ju sõita testralli ka ette. Et ma ei räägi siin, et ta oleks võinud kuskil poodiumi peale sõita, aga võib-olla kohati visata sellist konkurentsivõimelisi katseaegu vähemalt. Jah, M-spordil ikka äärmiselt must päev ja tegelikult just kuskilt lugesin, et M-spordil siis selline kriisikoosolek kutsuti ka kokku ja
ja kõik olid, ütleme nii, viisakalt päris mures seal ja Rich Milner ka tavaliselt, kes ikkagi nagu annab intervjuud, siis mingitest intervjuudest ta seal loobus ja no ta käis seal WRC lives, eks ole, ma arvan, ta oli lubanud Rand sinna kommenteerima üht katset ja siis enne seda vaata oli, ta oli ikka nii hapu olemisel, no valus oli vaadata, et oli nagu, muidu ta on ikkagi selline, mida läheb halvasti, nagu suudab midagi positiivselt leida, et no mingi kuskile kiirust ja miski on see, aga no oligi, et noh, päris mööda rallit ja nende jaoks. No jaa, täiesti nõus. No ma ei oskagi nagu väga midagi lisada, et ilmselgelt on midagi kehvasti, et jah, selles mõttes, et täna ei saa öelda, et need oleksid olnud auto tehnilised probleemid. Mõlema auto puhul olid need, ma ei tea, ütleme siis sõitja või olude probleemid on ju. Aga seekord nii, selles mõttes, et see igal juhul peame lootma, et see 0,5 meeskondki püsib siin ja nad leiavad seda motivatsiooni siin edasi toimetada, et ilma nendeta oleks see seis ju oluliselt kehvem ikka. Ja, et see siis kõik juhtus ralli 3. kiiruskatsel ja siis 5. tuli natuke vihma tulema ja siis hakkas kohe juhtuma, et no tegelikult seal hiljem oli ka Teemu Suninenil siin päris ärev olukord, kus ta käis ikkagi korralikult väljas tegelikult traavis masinad, et ma arvan, et umbes mõni teine vend oleks seal võib-olla ikkagi katkestanud, tal läks õnneks, et oli selline, tuli puhtalt läbi. Aga no see Lappi paut oli ikka päris karm. Ma võin Lappi lausegi ette lugeda enam-vähem, et vend ise ütles ka, et tema viga. Et panin puusse, et legendis oli viga, sest olin selle kirjutanud liiga optimistlikult ning poole kurvi peal oli selge, et lendame teelt otse välja. Et tadarüld läks libisema ja sealt polnud võimalik välja tulla. Et rekki ajal tegin valearvestuse minu viga. Ja noh, tegelikult ta seal lontras, kaardilureja vist käis ka seal haiglas ülevaatusel, ta ise lontras ja sarnaselt Tänakule siis tema masin on, ta arvas ka, et ta masin on ikkagi nii tuksis, et seda enam homseks korda ei tee, aga kas see, et Lappi kogenud sõitjana siiski koduradadel paneb legendiga nii mööda, kas see on see asi, mis sa rääkisid, see hooajast väsimus või kuidas saab üldse, et no see, laias laastus ta jutt oli selline, et mul ei olnudki võimalik sealt kurvist läbi tulla, sest ma olin kirjutanud legendi nii valesti. Jah, nii üht kui teist ma arvan, et eks seal kindlasti oma roll on ka see, mida nagu mina siis ütlesin Julian Ingrassia sõnu edasi, et mehed on väsinud, nüüd tuleb pikem paus, aga olud ka kindlasti mängisid rolli, et kuivades oludes oleks see olukord tõenäoliselt teine olnud. Isegi teisel läbimisel oli see olnud väga libe, et kui Teemu Sunninen ütles, et kogu katse oli väga hea ühtlane pidamine, siis see Lappi koht oli ikka väga libe jätkuvalt, et tegelikult ma pigem ütleks, et see oli olud olid lihtsalt väga keerulised selles kurvis. Et jah, ilmselgelt oli legend veidi optimistlik, aga kuivades oludes oleks ta tõenäoliselt läbitud. Tegelikult seal oli näha, et see probleem ei olnud mitte selles väljasõidukurvis, vaid sellele eelnevas vasakkurvis, kus ta välja kaldus ja lihtsalt paremasse enam ei mahtunud keerama kuhugile. Et tegelikult, kui ma laivis ka vaatasin seda, siis peale vasakut kurvi, enne kui ta üldse paremale jõudis keerama hakata, oli näha, et siit tuleb off, et siin lihtsalt puudub igasugune reaalne võimalus seda autot päästa enam. Ja no, nagu ta ütles ka, et nii kui ta keerama hakkas, oli näha, et nagu siin pole midagi enam. Et päris raju oli seda laivis vaadata, korraks käis nagu seest läbi, et see hoog oli suur, millega ta tuli, et selles mõttes tore, et mehed on terved. Ja ta ütles ka, vaata, see oli see, et esimene asi vaatas üldse, et kas kaardiluure ikka elab ja enam-vähem tead, elur välja tulime. Et selles mõttes ta oli ikkagi, puud on nii lähedal ja ikka sellis oorna sinna külges sisse panna, et see on selline, ütleme, et päris halvasti siin lõppu. Ja tagumise vasakuga lendas kõigelt siis kuhugi, ma ei tea, kas see mingi känd või midagi õnneks siis lükkas öelda nina ette, et sai siis otse ninaga puusse, aga ütleme küljega sinna puudesse lennata oluliselt valusam kindlasti, nii et selles mõttes õnn oli nende poolel jah, et sai autol nina ette keeratud, et ninaga nendesse puudesse sõita, aga nii on, et väga kahju igal juhul. Ja see keeras ka minu ennustuse täiesti tuksi kohe. Ja ma vist ikka sõnasin ära, vaata, kui eile panime kokku, et Roopera see on ju, siis oli, ma vist lolli peal ikka ütlesin selle lause, et paistab, et kõik on nii selge, et tuleb selline lihtne ralli, aga võtta näpust. WRC Fantasys on tavaliselt selline mingi 50-60 punkti kuskil selline keskmine, mida saadakse. Ma kerisin siin, siis praegu on selline 10 tundub olevat keskmine ja parim tulemus, mis ma leidsin siit top 120 hulgast oli 30 punkti.
et keegi pani Latvala 5. kohale ja sealt tulevad punktid. Spetsialist, sellele vennale peaks ka mingi auhinna andma. Igas selleks ajaks tundus, et Roompere läheb oma teed, et Roompere vist jõudis võita äkki 5 kiiruskatset järjest, mitte küll suurelt, korraks 0,5 ja nii see palju pole vaja. Ja. Aga siis kuskil väike apsakas pilt kadus ära täiesti, kui tagasi tuli, selgus, et Roompere masin on ratusel. Ma ise ta ütles seda nii, et loll avarii, sest mul ei tundu, et oleksime pidanud selle eksima. Mul pole õrna aimu, miks me selle kurvi pikaks lasime. Rattad blokeerusid täielikult ja ma ei saanud enam autot otseks. Tabasime kraavis mingit kivi, mis saatis meid lendu. Jaa, tegelikult oli hästi tobe olukord. Sarnaselt Lappiga selles mõttes, et olukord oli suur ja seal oli, esiteks sellel katsel oli väga trikid olud, seda ütlesid kõik sõitjad, aga seal oli siis üks selline parem kiire kurv, kus Kalle oli täpselt ilusti joones, aga tundub, et see oli selline hästi mudane ja võib-olla kerge rööbas oli ka, mis võttis esimese parema ratta kinni ja nii-öelda hakkas spinni viskama. Suutis auto sirgeks tagasi saada tegelikult, aga siis rool on vasakule lukkus on ju täiesti ja siis viskas tagumise otsa sinna kraavi poole, mis siis lõi kuhugi kändu sisse täiesti nagu, no see oli, poleks elu sees arvanud, et see seal niimoodi nüüd see kurv lõpeb, et hästi tobe juhus tegelikult jälle. Et üks väike känd oli vales kohas tõenäoliselt ja siis tegelikult ta päästis selle olukorra ära, seal oli olukord, mille päästis ära, aga siis see taga nurk, parem tagumine nurk kergelt läks joonest välja ja seal oli mingi asi, mis viskas selle auto rullima, nii et väike viga tegelikult. Sina selles mõttes saad nüüd rahulikult hingata, et lubasid mürki võtta siin hooaja alguses, et Roompere 1-0 ringi saab, et rahu, et see ei ole võimalik, et ükskõik kui kõva meest on, ta kuskil peab ühe apsaka sisse laskma. Ma arvan, me hakkasime Gunnariga vaidlema Rootsi rallil, et ta ütles, et lõpuks läheb ikka Roompere eest ära, mõtlesin, ei, kuskilt tuleb ikka 0, no näed, ma kirjutasin kohe ka täna Gunnarile, et no näed, tuleb, aga ta ütles, et ei 0 ju veel ei ole, et tõenäoliselt Roompere äkki ikkagi tuleb veel tagasi, nii et Power Stage'i punktid on veel soolas. Jah, et tema puhul veel ei ole vist teada, et kas saab masin korda. Ja, no ütleme pildi järgi hinnates, et tegelikult kui nüüd turvapur on terve, kere on nagu enam sirge, no ei näe põhjust, miks ei peaks, et vaatame. Et pole nagu Lappil, et pool mootorit oli teisel pool puud ja üks osa mootorist on siin pool ja teine oli siin pool. Ja Roompere auto pool selles mõttes, et esiots on ikkagi pigem sai vähe kahjustada, et tagumise otsa kahjustada on autol ja ma arvan, et seal saab nagu auto korda tehtud. Ja, et kuna 4 meest oli väljas, siis 5 meest on meil alles ralli 1 selles kategoorias ja meil tegelikult saate ajal siis ka see linnaratse Harju sõideti ära. Seal siis paudutas Thierry Neuville taas parima aja, võimsa aja. Tegelikult Neuville siis 3. kiiruskatse järjest, mille võitis. Ta ütles ka eelmise finišis ütles, et minu suurim konkurent Ralle on konkurentsist väljas, minu teine suur konkurent hooaja kokkuvõttes on minu ees, et mul pole siin mitte midagi muud, kui ma lähen seda võitu võtma. Et tegelikult see Harjul selline 3 sekundiga järgnev võit on ikkagi päris ulme arvestades, et ma loen siit blogist, mida praegu teeb meil Rasmus, vabandust, et ütles, et tagasipöördel jäi teine käik sisse ja taotsin seal ka sekundi, et tegelikult nagu kaotas sekundi ja ikka oli teistest ülivõimsat üle. No tema vist ikkagi enne homset päeva on siis Evans esimene ja Neuville ees edu on nüüd ütleme siis 6,9 sekundit. Et Neuville on selline make or break tundub olevat, et teine koht teda ei rahulda. Ja ta ütles ju väga selgelt välja, et kui ta siin nüüd võidu peale sõitma ei lähe, et siis ta on nagu ära raisanud selle võimaluse. Ei taha kohe kuidagi uskuda, et Thierry Neuville võiks võita Soome ralli, see tundub täiesti ebareaalne, aga praegu ta on küll ikka väga hea soos ja tänase päeva üllataja minu jaoks. Nii palju veel, et kui nüüd Evans või Neuville peaks Evansi ära võtma homme, siis Latvala kommentaaridest, mis ta andis 8. katse kiiruskatsejärel, just et tundub, et Taka peab hakkama nagu Elfinit nii-öelda, ühesõnaga, et ei tohi võitlema hakata Elfiniga, et Elfin peab seal nii kõrgel olema kui võimalik, et nii palju ikkagi
Jari-Matti siis autoroolist korraldusi on jagama hakanud, tundub. Aga jaa, Neville siit viimase katselt 2,8 sekundit Evansilt, see on tegelikult selline vahe, mida ei sõida ka kiiruskatse peal sisse. Aga no Neville on selline Mikirte spetsialist ja teine on Ott Tänak, et katset, no see aeg, see 2,8 on tegelikult selline, kus võtad võib-olla, ma ei tea, 15 kilomeetri peale metsas. See on nii naljakas, et see mõtled küll, et see linnanatse, see tuleb lihtsalt ohutult läbi tulla, bla. Tegelikult see on nagu suurim koht, kus üldse aega võita. No vaata, et Katsuta on siis 5,9, Suninen 6,7. Metsa vahel kannad ei anna nii palju ära. Et selles mõttes lõpuks see linnakatsed on nagu ikkagi väga olulised. Ja, et Rovanpera katkestamine siis hooaja kokkuvõttes tähendab seda, et kui me vaatame seda nii-öelda eeldatud või jooksvat tabeliseisu, et kui see jääb niimoodi, et kui Evans jääb teiseks, siis on vahe kahe Toyota mehe vahel 30 punkti. Kui Neville tõuseb liidriks, siis minu kiire arvutus ütleb, et on Kalle ja Neville'i vahe 33 punkti, et võrreldes sellega, mis siin võib-olla enne seda Soome etappi oli, siis natukene on isegi MM-sarjas justkui põnevust. Jaa, natuke läheb põnevamaks. Selles mõttes ma olen nõus ja tegelikult 30 punkti, vaatame, mis siit edasi tulema hakkab, sest ei ole lihtsaid rallisi siin tulemas, on ju. Saab olema ülipõnev tegelikult see teine pool. Eriti, kui Kalle ei peaks saama neid 5 punkti siit pühapäeval. Vaatame, ootame huviga. Aga see on tähtis, et nüüd Evans ja Neville mõlemad püsiksid teel, et see on nagu eriti tähtis. Et tegelikult ma usun, et homme võib-olla Suninen ja Katsuta vahel minna võitluseks. Tundub, et praegu Katsuta ja Neville'i vahel võib-olla pigem ei lähe, et Neville'il on kindel eesmärk ja Katsutal seda eesmärki ilmselgelt ei ole praegu. Nii et jah, Katsuta ja Sunineni vahel võib küll minna selliseks andmiseks veel homme, et loodame, et ka need mõlemad lõpuni tulevad, aga tundub, et Soome nagu väga ei halasta, et seal peab ikka usaldama legendi ja väga kindlalt tulema. Katsutal siis on jah, et umbes 10 sekundit Neville'ini ja selja taga siis on umbes 10 sekundi kaugusel Suninen või nii hästi laias laanes võtta. Jaapanlane, ta on mingi päris, mõnes mõttes isegi ta on nii bänderdab seal tee peal, ta vahel tundub ka, et on umbes hea, et üldse kohale jõuab, aga ta siin mõnel paaril kiirkastel on ikka ulmekiir olnud, ta vist selle teise pani kinni ja ta ikkagi loputab, et see kolmas koht ei ole selline, et kõik nüüd kukkusid eest ära ja nüüd keegi peab kolmas olema, vaid tegelikult on ikkagi olnud päris okei. Jaa, tegelikult ju. Ta on seal teedel üles kasvanud. Et selles mõttes ta on Soome teedel sõitnud, ma arvan, rohkem kui päris mõni mees seal teine. Et ilmselgelt Katsuta on väga kiire, ta on Soomes väga kiire, aga kui ma eile nagu veidi kahtlesin taas, siis see on sellest... Ralli ekspert Roland Poom ütles, et ta eeldatavasti, kas sa ütlesid, et Latvala on tast kiirem? Sa küsisid, kus Latva võiks olla, ma ütlesin, et Latvale võiks olla Lubeest kiirem ja Katsutast ka äkki. Aga Katsuta hooaega arvestades, see jõhtralt äge, see on räigelt üllatav ja eelkõige sellepärast, et pole olnud ühtegi rallit, kus ta oleks probleemid tulnud. Kas ta on rallidel ära crashinud või ta on ralli testidel ära crashinud või on shakedownil ära pannud, tal on iga ralli mingi jama olnud. Et selles mõttes näha, et ta tuleb siin ja sõidab hooga on ülitore. Oleks arvanud, et ta võib-olla tuleb kindla peale. Miks ma ka seda ütlesin, et ta tuleb kindla peale, võtab kindlad punktid ja siit on nagu hea viimast poolt hooaega sõita. Aga kui ta suudab selle hooga tuua lõpuni, siis ma arvan, et siin on nagu hea murdepunkt, et ta saab oma sellest kehvast ringist välja ja hakkab tulema äkki see viimane osa hooajast. See Suninen on nagu, aga ei ole ka, et selles mõttes okei, on pikk paus, kõik värgid särgid, 28 sekundit liidrist taga. Aga ta on aeglasem kui Katsuta näiteks. Mina oleks eeldanud, et ta on kiirem kui Katsuta. Et ta on nagu natukene, täpselt see nõks jääb puudu kogu aeg. Mida me võrdleme? Võrdleme, mitu rallit on sõitnud Suninen ralli 1 autoga. No, tõsi. Teine ralli. WRC ralli. Katsutal ma isegi viitsi kokku lugema hakata neid. Ta on kõik rallid sõitnud, kui ralli 1 auto tuli. Et siin ei ole nagu selles mõttes, ja Katsuta ja Suninenil pole mingit koduralli eelis, sest Katsuta on ka soomlane. Ma mõtlen seda, mis ta arvas enne etapp, et nüüd ma panen kiirust juurde ja lähen poodiumile. Et selles mõttes, et seda arvestades ta on ikkagi, päris seda kiirust vist ei ole, mida ta ise lootis. Seda ta on läbi päevad öelnud, et ma pean ikkagi kuskilt juurde leidma, et ma olen, ta ise ei ütle ka, et kõik on okei, vaid ma olen aeglane natuke. No seda ütles ka ju Lappi. Ma teen ühe džini veel lahti, no nii. Varsti on põiele minek. Seda ütles ka Lappi, et ilmselgelt on, praegu nad võrdlevad ennast põhiliselt võtleme Toyotadega näiteks.
Toyotad on kiired, Toyotad on Soomes ehitatud. Kui Lappi ütles, et ta annab endast kõik, ta ütles, et ta ei oska rohkem. Lappi oli jumala kuri seal juba, ta ütles, et ta ei saa paremini enam. Aga Oogu ei tule, Lappi oli ka mees, kes ütles, et tema läheb ralli võidu nimel sõitma. Et ilmselgelt lihtsalt ei ole asjad päris nii, nagu oleks tahtnud. Et võib-olla olukord on tundnud parem, aga Toyota vastu ei ole nii lihtne saada. Ja, see on huvitav, et no, selles mõttes lihtsalt on, et kas Katsutal ja Suninenil lastakse nüüd võidu sõita või no mõlemal võiks olla see, et meeskondlikud punktid, et ärme nüüd hulluks lähe, ärme see 3. koht ei ole nüüd nii hull asja, et siin hakata riske võtma. See on huvitav, mis seal nagu tagatubades nagu homseks toimub. Eks homme näeb, et kui praegu öeldaks kummagile nendele mehest, et ärge võidu sõitke, siis ma olen ikka äärmiselt pettunud kogu selles sarjas ja kõikides meeskondades. Oi, palju sa täna maganud oled? Sa oled jälle... Ma olen täna maganud väga hästi. No, ja ma räägin, ma oleks kuri, kui keegi ütleb neil, siis mida me vaatama peaksime üldse seal sarjas? et on mingid sõitjad, kellele öeldakse, et ärge teie võidu sõitkegi. Te lihtsalt tulge, ma ei tea, näidake rahvale autot, et nagu see sari on ikka selle jaoks, et võidu sõita. Et ma ei taha uskuda küll, et Katsutale või Suninenile öeldakse, et kuulge, et tulge, võtke kindlad punktid. Nad on tulnud selleks siia, et võidu sõita. Ei, ma olen selles mõttes, ma loodan ka, et seal tekib 2 äredat võitluspaari ja meil on homme paudutamist kõvasti. No, üks mees, kes on selline, kellel on ükskõik, mis tulemused on lahe, on see Latvale. Minu lemmik oli see, absoluutselt lemmik katse oli see, kus oli Rovampere oli crashinud tiitli pretendent, on tiimi pealik siiski. Ta tuli sinna finišisse. Jaa, Tralle, crashis välja. Ei, mul on Evans, mul on Tatsuta. Küll nemad panevad. See on nii fun, et ma oleks oodanud natukene mingi kaastunnet, et Tralle väljas, et meil on nagu halb ja probleem. Endal, Evans, Tatsuta, Tata läheb, paneb kinni ära, mul on fun, läheb. See oli nagu kõige parem moment, võttis hästi kokku, et see mees tuli ikkagi, tal on täiesti savi see tiimi pealiku roll, vend on sõitja lihtsalt. Ja ma ise panin ka see tähele, see intervjuu kestis, mõtlesin, kas ta mainib ka Kallet või üldse ei maini või? Et kas ta ikka nägi, et Kalle seal tee ääres oli. Ja lõpus ikka mainis ära, et kurat, Kalle läks niimoodi, aga ei ole hullu, et teised poisid panevad ka hästi. Selles lõpus veel ütles, et ma pean siin rohkem enda sõidule keskenduma. Ma pean enda kindluse leidma ise. Et selles mõttes lahe, et ta nagu liiga palju selle nii-öelda meeskonna juhtimisega ei tegele. Kui palju ta üldse sellega igaveselt ka tegeleb, ma ei ole selles ka nii väga kindel. Aga no teda on lahe näha. Ja eriti lahe on see nende koostöö Juho Hännineniga. 2 sõitjat on ühte autosse pandud. Et ta ütles ka seal ühe hea mingi kommentaari, et Hänninen oli siis kuskil legendis öelnud, et libe kurvaine ja siis Latval mõtles, et kurat, et äkki ikka ei ole libe, et paneme täiega no. Ja siis tüüp oli seal kuskil risti tee peal olnud ja siis Juho pärast katset oli öelnud, et kuule, et mida ma sulle ütlema pean, et ma ütlen sulle libe, sa ei võtta hoogu maha, et mida ma sulle ütlema pean, et sa aru saaksid. Et päris pull on nende 2 mehe seal sõitu jälgida ja tüübid mõlemad täiega naudivad. Ja kõik need, mul meeldib isegi, kuidas ta seal katse lõppudes räägib. Ta räägib mingi ülipikalt, põhjalikult. On näha, ma saan aru võib-olla ta täna, kus sa mitu aastat järjest andnud seal ratse finišis samu intervjuusid ja see pole rääkides, ta jahub seal ratsest, räägib, mis seal ja Latvale tahab rääkida, ta on alati tahtnud rääkida ja selles mõttes ma olen igatsenud neid intervjuusid ja mul üli hea meel Latvalet näha tagasi. Ja see on äge. Mis asi on veel äge täna tegelikult on kõik see, mis on tegelikult toimunud seal Rally 2, olgem ausad. No kuule, Huttunen 6 absoluudis. Ja selle muidugi fikseerime ära, et tegelikult seal on ikka päris kõrge punktide mängus. Päeva parim sõitja on eeldatavasti olnud Pajari, kes on olnud läbi päeva super 21 tuletame meelde. Läbi päeva super, ta oleks ref, mille ta raatas umbes täpselt nii palju, miks ta enam esimene ei ole. Et ta oleks nagu, oli ebaõnn, nagu ei olnud, et oleks siin see palju hullemini minna. Tuli see tühja refiga ja ütles, et ise ka ei tea, mis juhtus täpselt, oli vist see, et võtame enne Sille Muttuni ja Pajari. Mul on tunne, et Pajari, kui juba enne keegi ei pannud käppa peale, siis selle ralli järel ta on kuskil saab endal selle ralli 1 koha järgmiseks hooajaks. Tead, ei, ralli 1 kohta ei saa, aga... Sest teda on Toyotara ju tegelikult paari pandud küll nüüd mingit aega. Ja ma just tahtsin jõuda selleni, et Sami Pajari tõenäoliselt on järgmine aasta sõitmas Toyota Rally 2 autoga. Miks seda kokku viia? Minust Dirtfish tegi ülija kokkuvõtte sellest.
Jari-Mati Latvala esiteks on vahetanud Juha Hännineni historikrallidel, kus ta käib oma vanade Toyotadega sõitmas, Enni Mälköneni vastu, kes on Sami Pajari kaardilugeja. Nii-öelda, et rohkem kogemust tõenäoliselt anda. Ja Toyotal ei ole, ma arvan, kedagi teist või miks üldse peaks kaugemalt vaatama, kui on selline mees kodus olemas. Nii et see kombo tundub nagu olevat juba confirmed deal, et kindel kokkulepe juba olemas, et Sami Pajar järgmine aasta sõidab Toyota Rally 2-ga. Ülikõva saavutus, kui suudab ta selle juba nii varajases karjääris saada. Aga Sami Pajariga on üldse tore lugu see, et mina sõitsin junior WRC-d, siis Sami Pajari tegi esimest MM-rallit, tegi MM-ralli debüüti Soomes, kui ma ka Soomes sõitsin ja päris kõvasti pani juba siis oma debüüdil, aga jaa. Ei, ma lihtsalt vaatasin, et mis siin viimasel kiiruskatse juhtus, et paistab, et Lindholm ruttus ka sealt suurest mängust ära põhjusel, mida ma hetkel ei näe. 9. juhtus, minust ta sõitis esivedrustuse katki kuskil. Lindholm on läinud tänaseks, homme tagasi. Et muidu oli selline puhas soomlaste meri seal ees, see tähendab, aga nüüd on jah, et Huttunen selline stabiilne korralik sõit. No Huttuneniga on jah see, et ta on mega kiire. Ei ütleks praegu selle tulemuse põhjal, et Huttunen on tegelikult sõita, kellel ei ole kohta kuskil sõita, kellel ei ole raha, et sõita. Et tegelikult ta peaks ilmselgelt kuskil olema. Aga kahjuks temaga on jah nii, et tal liiga palju eelarvet ei ole, et sõita. Aga ma ütleks veel, tooks kindlasti välja nüüd Georg Linnamäe lõpuks. Ja ma loeme need nimed, kelle vaheld on, eks ole, et on Formoo, Mikkelsen on ees ja taga on, eks ole, Rorhonen ja Trinsmit. Et selline väga kõva seltskond, ta on siis jah, 7. Huttunenist 40 sekundit sisuliselt maas, ralli kokkuvõttes 12, see tähendab, et punkti koht tegelikult ei ole üldse kaugel, et kui siin 2 meest ära tutub ja ta ise samas tempos jätkab, siis võib-olla saab ta seal silma kirja. Ülikõva tulemus. Täiesti üllatav, et suutnud tegelikult nende meestega ühes tempos püsida. Siin oli ka mingi katsel, mingi 3. aeg ja sellised, et kui me võtame, et ta suutis Eestis katsevõidu võtta näiteks, siis Soomes see rivi oli ikka väga uhke, kelle vahel ta peab sõitma ja ennast tõestama. Need 39,5 sekundit Huttuneni taga alla, ideaalne ralli peab, ma ütleks, tänase päeva kokkuvõttes ja Mikkelsenist 5,5, vahepeal ta oli Mikkelsenist eespool ka, et vaatame, ma arvan, et homme tuleb tal ka veel ülipõnev päev. Loodame väga, et ta toob selle auto koju lõpuni. Et ma tean, et selle kiirusega, millega ta sõidab, et seal on momente, ma arvan, rohkem, kui ta tahaks. Et loodetavasti ta suudab selle ralli ära vormistada. Et oleks enne rallit öeldud, et Mikkelsen Linnamäe on selline läbi päeva selline võitluspaar, siis oleks et väga ei oleks uskond, just. Aga ei, ülitubli ja ma hoian väga pöialt talle. Jah, ja eks Virvese vist käimisime Pahvid läbi, et kahju, et oleks võib-olla olnud just selline hea koht, kus oleks neid saada ja nii ruttu kohe mingi päeva algus. Ma arvan, siin mingi keskmine minim, kes läks hommikul tööle ja mõttes hakkab kell 10 siis pool 10 ralliassi vaatama, siis selleks olid juba 2 eestlast juba väljas. No kilomeetritest on kahju, ega tal ei olegi muud, et ma arvan, ma ei ole väga kindel, aga et tõenäoliselt siin Linnamäe tempos, ma arvan, et ta ei oleks püsinud. Aga ei peagi, jälle võrdleme kilomeetreid, polegi midagi võrrelda. Loodame lihtsalt, et see eelarveliselt midagi hullu tema jaoks ei ole. Ütleme nii, et lihtne on õppida, kui sul pole ei pea eelarve pärast muretsema ja kui auto katki läheb, ei pea liialt mõtlema selle peale. Ma ei tea, kus tal täna on, aga loodame jah, et see mingid järgmisi ralliplaane väga sassi löö. Aga eelkõige on kilomeetritest kahju, sest 320 kilomeetrit ju rallit tegelikult põhimõtteliselt jääb sõitmata, nii et sellest on kõige rohkem kahju. Mis ikkagi värk sellega on, et Solberg muidu ülikiire vend ja Mikkelsen ülikiire vend, aga soomlased Soomes täiesti võimatu, tegelikult on olema ausad, Lindholm peaks ka seal olema, tegelikult sul on see Pajari, Huttunen, Lindholm, need on hoopis teisest klassist, et see sul võib tunduda, et Solberg on äge mees, aga pane ta Soome ja ei ole. Jah, Solbergil on olnud päris keeruline ralli tegelikult, et kui ta 14,7 praegu kaotab, siis tegelikult ta tegi ka ühe spinni, et ta oleks seal eespool olnud. Et ma selles mõttes ma arvan, et ta on nende Huttuneni ja Pajariga päris võrdne seal ees. Tähendab siis Huttuneniga, sest ta kaotas, ma arvan, circa 10 sekundit selle spinniga.
et tal ei ole lihtne, ta ei, ütleme, et ta võib-olla on vahepeal harjunud juba sellega, et keegi ei jõua talle järgi, et ta on nagu väga kiire. Ja täna ka need kommentaarid olid natuke juba sellised teistsugused, et mis muidu on. Et täna ta juba natuke ütles, et, et äkki peaks selle auto ikka lõpuni ära tooma ja ei saa nagu liiga palju pingutada, et tähtis on terve auto koju tuua. Aga ega tal lihtne ei ole soomlaste vahel tõesti, et kuskil mujal tal on oluliselt lihtsamalt kui siin Soomes. Ja tal on selline, kui tal hästi läheb, siis ta on selline väga ülepoole, kui läheb halvasti, siis on ikka selline, et kõik on nagu... nii temaga on jah, et isasse. Isasse, täiesti isasse. Nagu on Rovampere, mulle ikka meeldis see, kui ta selle ühe kiiruskatse ära võitis, et paskatse oli minu poolt tegelikult, et pask. Aga oli ikka kõige kiirem jälle, et selles mõttes kuskil natuke oli ikka seda Eesti Rally Estonia Rovampere päeva jooksul näha, et ise oli sitast oli kõige kiirem, aga Rovampere jääb. Me teeme nüüd sellise asja, täna tuleb võib-olla selline lühem saade, halleluuja, et saade varem koju. Võtame küsimused ka siia. Marko küsib, kas M-spordil poleks mõistlik järgmiseks aastaks keskenduda, et kõik uuendused, kõik mis vaja ette võtta, et vahet pole need ajalised karistused, vahet pole need jokkerid, et põhimõtteliselt hakata tegema uut autot, et kas... ma kohe vastan ära sellele. Ma arvan, et see list on väga pikk, mida nad tegema hakkavad. Kui ma saan küsijast nii-öelda õigesti aru, et siis nii-öelda lõpetada hooaeg või? Ei, pigem on see, et osaleda vahet pole, et viskame uue mootori ja vahet pole nende ajalised karistused, teeme kõik, et Savi selle hooaja tulemused, et kõik on järgmise hooaja nimel. Probleem ei ole üldse mootoris, tegelikult. Need probleemid on hoopis suuremad ja miks neid ei saa teha, sest nendel puudub homologatsioon nendel tükkidel. Sest tegelikult see list on kindlasti väga pikk, mida peab kõik tegema, muutma. Seal on fundamentaalsemad probleemid. Ott on ka välja toonud, et mis probleemid on, aga nendega ei saa hetkel tööd teha, neid ei saa vahetada, neid ei saa muuta, et peab ootama ära uut hooaega. Nüüd, mis puutub mootorisse, siis tegelikult kogu see mootori traagika, mis siin oli Estonial ja testil, väidetavalt ei ole nagu otseselt mootori probleem, vaid on selline tarkvaraline probleem seal. Ei ütle, et see fakt ja kindel fakt on, aga mingid jutud on. Et tegelikult, ütleme, jõuallikas ise, ma arvan, et on okei, sellega ei ole probleemi. Auto liigub kiiresti ju tegelikult, muidu ette ja katsevõite ei võtaks. Aga nagu ta on ka maininud, see vedrustuse probleem, šassi enda probleem, seal kaalujaotused, balansi probleemid võib-olla. Need kõik on sellised probleemid, millega saab tegeleda pärast hooaega, sest kõik muudatused, mis ära tehakse, tuleb homologeerida, kõik tuleb ära teha ja nii palju jokkerid ei ole, et neid kõik ära teha ja mingid asjad on, mida lihtsalt ei ole võimalik praegu ära teha. Et siin ei saa öelda, et me hakkame tegema, siis sellist ei saa starti, kui sa need muudatused autole ära teed. Minu arust see Hyundai boss ka äkki peale Rally Estoniat või enne, millal küsid ka, et kas võiks nüüd lõpetama hooaja ära Rovampere meista, siis ütles ka, et rallis on see häda, et järgmine aasta on täpselt sama auto, et tegelikult me peame samm-sammult saab ainult arendada, et ei ole seda, et me nüüd hakkame järgmiseks aastaks. Vaata, vormel ühes on, et Savi see Haas tegi vist seda, et Savi see hooaja, et me hakkame nüüd järgmise aasta vormelit ehitama, aga tegelikult järgmine aasta on sama auto, et see nagu nii sa pead samm-sammult ehitama, et see oli ka vist, oli see Hyundai bossi loogika. Tanel küsib, see võib-olla juba läbi käinud, aga võib ikka uuesti teada, et miks võetakse rallisõitjatel katse lõppudes lisaks inglise keelele ka emakeeles kommentaari, mis neist edasi saab? Tegelikult need, ma ei ole näinud, kas Eestisse on neid jõudnud, aga need siis saadetakse kohalikku meediale, kui keegi on nii-öelda tellinud või lihtsalt tehakse ära, et kui keegi soovib, siis on kohe pakkuda. Ma ei ole näinud vähemalt, et Eesti keeles kommentaar oleks. Ma arvan, see oli ka rallis, et sommidel vist see Seymour on see vist kanal. Et selle jaoks tehakse, et kohalikule meediale siis saata need videod. See on selline... ma ei tea, ma ise võib-olla ise tähendab, et miks ei näidata ralli 2 autode kiirust? Hea küsimus. On hea küsimus. Ju siis ei ole vastavaid, vaata ralli 1 autol on nagu, või ma ei tea, kas ralli 2 ei ole ka neid gaasi ja piduri sensoreid. Midagi on nagu vähem ja kõik on nagu vähem.
tõenäoliselt see on lihtsalt limiteeritud arv mingeid asju. Ja Rally 2 puhul on veel see, et kui Rally 1 autodele pannakse kõigile kindlasti, see Rally 2 puhul ei panda kõigile, sest neid on nii palju, seal pannakse Rally alguses mingitele külge, kes tõenäoliselt seal eesotsas sõidavad, aga Rally jooksul keegi võib-olla üllatab, siis neid hakatakse muutma, et ei ole võimalik, et kui 40 Rally 2 autot on stardis, siis 40 autot pannakse kaamerid ja mingid sensoreid ja jutte kõike täis, et ma arvan, et see küsimus on seal lihtsalt. Ja sama, see küsimus oli siis Rupilt, et oli teine küsimus ka, et äkki selgelt ära, mida need helikopterid teevad seal üleüldse, et mida nad filmivad, kuidas filmivad, palju filmivad. Sina oled sõitnud niimoodi, et helikopter tiirutab kõrval, et palju ta üldse sul kõrval sõidab näiteks? Otseselt kõrval või? Ei oleneb rallist. Näiteks Korsika rallil ikka, kui seal Kaljude ääres sõidad, siis on päris palju tasul nii-öelda autokõrgusel. Ma ei saanud väga hästi küsimusest aru, et mida nad teevad seal, filmivad ralliautosid. Aga palju ta üldse näiteks sind jälgib, et ikka selles mõttes, et kas ta laseb nagu mingi minuti, 30 sekki, laseb 4 minutit kuskil sinuga, et oleneb tõesti rallist, kui palju näiteks täna Soomes on see, et nii vähe Rally 1 autosi on, siis sealt julgelt ju võetaksegi 10 Rally 2 autot ka veel pärast, et see oleneb pigem sellest, et kui palju aega on ja kui palju aega järgmise katse stardini on, et kui on jälle katse, kus viimane katse enne servist, siis tõenäoliselt filmitakse ka rohkem neid Rally 2-sid jälle ja nii on. Tundub küll, et kogu aeg sõidavad kaasas, aga samas meil Rovanpera õnnetust me ei näinud Lappit ei näinud, et ükski asi nagu helikopteri pilt ei jäänud, et selles mõttes see on natuke ebaõnne. Jah, ütleme, see on juba see helikopteri piloodi nii-öelda logistika küsimus, et kuhu maani ta saab katse peal filmida, on, et ta peab nii-öelda suunduma tagasi katse starti, oletame, kus on talle määratud, et sealt ta peab filmima. Et see on juba nagu promootori ja selle WRC TV enda mingi logistika küsimus, et kus filmitakse, et kõik saaksid pilti ja mingid paremad kohad võib-olla, sest tegelikult ju metsa vahel kõike pole ka näha, nii et filmitakse sealt, kus on näha kindlasti. Anonüümne, tegelikult see oli juba eile, ma unustasin seda küsida, ma mõtlesin tänase päeva, et võib-olla eile ei olnudki paslik seda küsida, et eile oli kõik ju hästi, et täna võib-olla on jälle selline tusasem päev, et kui tänalt lõpetab selle aasta jääri, kas siis 6 käit peaks teie hinnanul alles jääma, oli küsimus. Muidugi peaks, meil on Virves, meil on Linnamäe, meil on tulemas. Meie ütleme kindlasti, et võiks jääda, aga seda ütlevad ilmselt keegi tähtsam mees, kas jääb või ei jää. Et selles mõttes ma ütleks, et see, et meil Ott Tänak sõidab nii-öelda tippklassis, on väga suur privileeg meile. Kui teda ühel hetkel ei ole, siis meil on tagant tulemas väga kiired teised vennad, et ma arvan, oleks natuke kohatu mitte neid kajastada, kui Ott Tänakut ees ei ole, et nemad ei ole selles süüdi. Jah, ja Ainamäe täna vist, ma vaatan, ega siin vahepeal ei ole keegi kirjutanud juurde. Ei ole, siis on, et kirjutage 6 käik, et Delfi.ee on see aadress vist, et homme siis vist mulle ei jää mingid asjad meelde, äkki on mingi punkt vahel või midagi, et homme siis Kaspar Ruus ja Roland Poom võtavad ka küsimused ette, siis nad öeldud nädala lõpus, kes näeb pilti, siis läheb rast seda, millest ma võtan luntsu, Allegorki alkohol ja gin. Mulle meeldib sponsorit nimetada. See on mõnus, ma olen ikkagi selle poolt, et tuleb teha seda. Vaatame kiirelt homsele otsa, Evans Neville, Ralliorg küsib, Poom vastab, Evans Neville, kumb on laupäeva õhtuks eespool? Hea küsimus. Ma ütleks, et Neville suudab ära võtta selle ja ma ei kujuta mitte üheski unenäos ette, et ma oleks võinud seda eile öelda. Aga ma ütlen, et Neville suudab hakata siin võidu peale sõitma. Loodetavasti see kestab lõpuni välja, et see ei saa kindlasti Evansisse vastu lihtne olema. Evans on Soome rallit võitnud, Neville on olnud viimati Soome rallil poodiumil 10 aastat tagasi. Neville joog hetkel üldse kiirete rallide on uskumatu, poleks uskunud seda enne Estoniat ka. Aga tundub, et Neville väga tahab seda, tundub, et tahab võib-olla rohkem kui Evans. Seal on muidugi see häda, et minust on öelnud, 2 meest on öelnud, ütlesid eile välja selle, et nad lähevad all-in, üks oli Tänak ja teine oli... See ei lõpp hästi või? Ja see ei lõpp hästi, et selle mõttes, et see Neville jutt, kui ta ütles, et ma lähen nüüd esikoha järgi, siis ma oli okei. Ma räägin, see homne päev saab olema selles mõttes nagu päris triki, et teine teema on see, et üks on Hyundai'ga, teine on Toyotaga, et me tegelikult nägime täna, et Hyundai ei ole igal katsel nii hea, kui on Toyota.
See saab olema väga raske, aga ma arvan, et ta suudab selle ära võtta. Ma tahaks loota, et ta suudab ka siis seda hoida lõpuni välja, niimoodi see auto püsib tee peal. Et kui sealt veel hakkab mõni ära pudenema, siis läheb kuidagi jube nukraks see seis. Katsuta Suninen, kumb on laupäeva õhtuks eespool? Katsuta, see on vist lihtne. Katsuta pigem, jah. Ma tahaks väga näha, et Suninen lihtsalt suudab tegelikult nagu konkurentsi pakkuda. Aga ma arvan, et Katsuta hetkel suudab kuidagi paremini ära vormistada neid katseid, et selline ühtlane kiirus tundub olemas olevat. Aga jälle Katsuta puhul on väga loll asi see, et ta võib sõita mingid päevi väga kiiresti, võtta katsevõite ja siis tuleb järgmine päev ja sealt ei tule mitte midagi enam. Siis ta hakkab lolle vigasi tegema, spinne ja asju, et see on kuidagi Katsutal nagu kogu läbi taga karjääri üks sama probleem olnud, sama muster. Et kui Katsuta suudab kuidagi selle ralli nüüd nagu stabiilselt ära sõita, siis Sunninen ei saa tõenäoliselt kätte teda. Mulle üks asi, mida ma tahtsin küsida, sa oled ka Soomes vihmas sõitnud? Olen. Kui palju, kui rõve seal vihmane üldse on? Et selles mõttes, et ma nagu muidu ma saan aru, et kiire see, kui rõve seal üldse selle vihmad on, et kõik ütlesid pidamine vaheldus ja selles mõttes, et kõik olid nagu üsna sellised mõnel teisel rallil, Rally Estonial võib see vihmaala oli vähem, eks ole. Vaata, Rally Estonia pinnase poolest on selline hästi liivane, et seal ei saa nagu väga palju see erineda. Aga seal on sellist, pinnas on üldiselt ikkagi selline kivine ja tugev, et võib-olla selles mõttes see teeb selle pinnase libedamaks juba. Ja see kerge vesi jääb sinna võib-olla tee pinna peale, et selles mõttes ta on ebamugav. Kui ta on ühtlane, siis ei ole hullu, et sa nagu adapteerid ja saad aru, mis see pidamine on, aga kui see hakkab muutuma, siis läheb keeruliseks, et tundub, et täna oli kohti, kus muutus, üks oli see Lappikurv näiteks. Jah, ei ole mugav kindlasti, sest hoog on ju väga suur seal Soomes kogu aeg peal. Ja võt, selle võtame kokku. Ei, viimane kiire küsimus, et Rally 2, kes lõpetab laupäeval esikohal. Sul on Huttuneni edu teiste ees, järgnevate ees on selline hästi väike ramp, on sellised 13 sekundi pluss miinus. Et kas see Huttunen Bajari või Solberg või see venelane, kelle nime ma ei nimeta? No, Bajari oli hästi löödud Eestis, et ta ei suutnud võidu peale sõita. Võib-olla suudab Huttonile äkki vastu saada, kuigi jälle Huttunen ka ju tegelikult nagu kindlasti nagu väga-väga palju rohkem kogemust. Ka WRC auto kogemus on Huttunenil olemas. Ta on sõitud Hyundai WRC-ga, kui ka ju eelmine aasta sõitis Soomes Rally 1 autoga M-spordis. No võib-olla kogemuse pealt ikkagi Huttunen nagu paneb ära, aga ma arvan, et Bajari nagu ei tee lihtsaks. Või Bajar on mu selle ralli lemmik Linnamäe kõrval ja Lattala kõrval. Et tegelikult on mida vaadata küll. No, loomulikult on, muidugi on ja tegelikult enamused ju fännid lükkavad selle laivi kinni peale Rally 1 auto, siis tegelikult ikka nagu jälgiga Rally 2 ka ja seal on ägedaid võitlusi kogu aeg. Jah, ma siis kiiresti vaatan, homne päev hakka siis 8.05. Blogin mina hommikul, ehk siis ma lähen siit ja lähen koju vanab ära ja homne saade, sa tuled Lääne-Virumaalt, Aldreb, mis kell? Mis kell me tulema hakkan või? Ja mis kell on homne saade? 9 vist. Ei olnud nii. 19.30 äkki või 20.00? 19.30, ma ei tea, vaadake uudistest. Kell 9. 9? Kell 9 õhtul. Ei olnud. Ei ole. Kaspar Ruus saatis need, Kaspar Ruus pani need ajad kokku, et 19.30. Okei, siis ma panin täitsa mööda. Jumal, saaks ju homme sinna. Ma oleks jõudnud siis, kui saade on läbi. Siin on te ei kujuta ette, palju siin tehnilist jama oli täna enne saadet, ütleme 10 minutit enne saadet, mitte miski ei toiminud, selles mõttes, et Peep Pahvi poolt kuulda, ükski mikrofon ei toiminud, et selline kaos oli, et ei ole hullu. Vähemalt jõudsid õigel ajal kohale, et homme võib-olla hullem. Taaskord, ma ei tea, kuidas meil alati tund läheb, ma vist räägin liiga palju. Sa räägid väga palju. See on õudne. Aga ei ole hullu. Ma vaatan nüüd sinna raamerasse, teen sellise ilusa lõpu. Et kuigi Tänak on mängust väljas, Lapp ja mängust väljas ja Rovampere on mängust väljas, siis vaatamist on palju. Olge siis lainel ja siis homme 19.30, pane kirja, muuda endale kalendris ära. On siis järjekordne saade ja mina olin Eigo Taljurand, minu vastus oli Roland Poom ja homseni. Homseni. 6. käigu tõi sinuni Unibet, mängijatelt mängijatele. Kärrista mõnuga, sest Metabo akutööriistadele on tasuta remont tervelt 3 aastaks ja lisaks anname tööriistadele varguse vastase kaitse. Metabo full service ainult Stokkerist.